Hingke haino halam sepiro norok no tasha ani katal blogo hingke norok bahai tong kha khlaio kaham na tong baina hanai hingke tini tasha haino hai ang blog katal ti heuka norok ni bagoi tini ni blog hingke a igi chamani sini Debbarma rok hingke a rok no igi chaya diba hingke sini eko Tripuri traditional kota a igi chamani omo ang norok no funuknai hingke norok paya saknai tongdi ke phadi video khak thamaisinai hingke chung chin pukhiri ni agura romutu phamni pulao no iko norok naidi nukman khana orke sai ri tongo ama hingke oro hingke Belai rok tongo o jaga ni batio te kaisa batio ri tongo hingke pukhiri kinani o jabra rok tei Belai rok tong hingke ba sungbono kaham ke sai nana nangnai chanani hingke iko naidi baksa ke kathang hain malai tongkho athuk rok ke kathang ko hingke o a simi o gura rok simi kisa thaibai kata ko borkhe mal mali ata thikya hingke komsuk saika sung hingke o a ikma jago ranani bagoi piyaj rok rawoi moso rok ready khaikya hingke kakrang ke swtui ni o borbok chikon obono rawoi rwkha motom wngnani hinui moso hingke to nung je rana mwsangmani moso blati phono moso kathang pono moso kathi pono rwima no hingke sungke moso kathai hingke lai no kisa hoki o muthungui nakha hingke omo hayungui thangka tabuk oro a rok rwnai hingke o lai saka o taisa swtui Belai rwjawnai tangai hingke swtui Belai rwkha hingke asuk ke motom o omo motom nani bagoi hingke swtui Belai rwkhastung hingke o swtui Belai saka o je a gura saijak bebak no rwui rwbainai hingke norok bo chawi naidi omo haike busuk ke motom tai thubo thogo motom o bai simi se mai chaimanano asuk ke thogo hingke chungke taklai bosorni tini no puila omo haike igui chana naio agi rogo bo chakha chungke to hingke taklai nikhe tini puila ta hingke chung oro tabuk swtui rwkha swtui rwmani pore tabuk hingke berma bo sui rwkha berma hingke pura rwya tang hingke bokhorok ni busu rok machanai si hinui hingke je o berma ni khitung jora tei siming sasuwui rwi rwkha ta 3-4 ta suk hingke swtui to puila o rwkha hingke tabuk som bo je a tongma sukke ojon moti khe rwui rwkha tabuk som rwbaimani pore piyaj rwnai hingke piyaj bo rabai pipe phono kagya wngui tong bole baksa hingke aboni bagoi mochileui khe rwo tak jate kagoi kaisa wngna bagoi tabuk hingke moso rwnai moso kwthui huljak hingke obo rwbaimani pore tabuk obono bebak no moso rok nangnani som rok swtui rok je rwmani kaisa jaga o kwprap kaisa jaga o nangya wngya tikhe jotono obono tabuk yakbai thas khe aste aste trwk khe sapulnai hingke chung fataro hor mwsungui karai o boksai rirwkha fataro se horma mwsung sio hingke karai o boksai bo tabuk jemui asak yang wase ke philui marnai ta तो खोल के देखते हैं वाओ क्या होकू बहाई nanda hingke ang khulogoi paikha nadi busuk hoku tulung asuk ke motom bahai phai tongkha norok background no khnai no mankhana aming bahai ke mayo khujagui pungui tongkha omo bahai manui hingke tabo mai chagana hingkai norok bahai ma tongjaka ani a igmani tini ni blog no norok naithokjaka hingke kisa comment khai sanani tapokdi tai tini ni bagui video omsukni wngsinai norok bai haino hai malai phinai next video o।